Omhle onomsebenzi wenziwe conductor umnumzana Fender Merve khumbuleke idyunivesithi yase-Free State le besithi masikukhumbuze thina ke nontangandini bethu baza kuzazi ezi xa zitsho ngolu hlobo kodwa singene njengesiko. Le yimini besikade siyazi ukuba eli liqonga ivukane elenzelwe wena ukuze sikwazi uba siza kuyisebenzisa kwakweli qonga. Sithi ke siyakhahlela mbambo zone kuba sawuqinisekisa uba sikubekela ubala njengonyana wendlu lo ngumhla weshumi elinesibini kwinyanga yenkanga ngonyaka wamawaka amabini namashumi amabini anesihlanu. Uba sithi asiwugqibanga lo nyaka kobe kanti siyazikhohlisa kuba kade silapha nje ithetha ukuthi kunyembelekile. Lo mfo ugqiba ophuma apha ngwasevetlisa igama lakhe nguMakhaya Mzambe besithi amasiko nezithethe aphinda athe ezolimo siyabulela siyaqhawula sibamba ngazo zozibini. Hayi ke negaga lomntu omkhulu lihlala kwanduli nam kulapho ndiphuma khona kuyona nto ibalulekileyo kukuba funeka sithathe oko kufuneka sithethe ngako apha sikuzise kuwe kuba kakade sithe gqolo sithetha ngento ebonakala ngokungabulungisa funeka buthathe indawo yabo ukuba namhlanje sijonge isiganeko sexhoba elifuna ubulungisa elityhola ukuba latshayiswa sisithuthi ze umqhubi wabaleka kwidolophu yaseKomani kwinyanga kaJuni kulo nyaka sikuwo. Sawuliva ncakasane kumnini lo ibali eli kuba kakade abantu apha izinto bazithethela ngokwabo asibathetheli ngokwethu. Khumbuleke asizukumkhankanya igama lakhe kuba soyikisela isidima sakhe. Kwelinye icala sinayo ke ingcali kwimiba yezomthetho enguye mnumzana uXhanti kaGantolo yena usuka phaya eGantolo Attorneys. Masiqale kuwe bhuti, masikubulise sikwamkele bhuti waseKomani. Bhuti waseKomani masikubulise. Tyhini namadala. Bhuti kunjani? Bhuti Anonymous ukhona? Hayi kanjani? Bhuti Anonymous? Okay, sajonga uba siyakwazi kusina kuphinde simfaka. Ndiyazi uba kutheni ngoku singamfumani nje.
Sijonge kuba sikwazile kusini na ubuya naye kanye indwendwe lethu sishilo ke sathi asizukumkhankanya ngegama senze kanye kwalapha kwesi sithili khumbule isiganeko esi senzeke ngoJuni walo nyaka phaya kwidolophu yaseKomani. Masike sijonge uba sinaye kusini na ngoku bhuti masikubulise sikwamkele enkqubeni. Ngiyabulisa tata, kunjani? Hle noko tata Khondo, siyabulela uba ukwazile ukuthatha umnxeba wethu kusuku lwanamhlanje. Kwelinye icala ke ndishilo ndathi samkela ingcali kwimiba yezomthetho umnumzana uXhanti Gagantolo enosuka phaya eGantolo Attorneys. Mhlekazi, siyakwamkela ekhaya. Ndikubulise mntakamaliwa, ndikubulise ngokukhethekileyo abaphulaphuli be-VCR FM. Ndiyabulela. Enkosi kakhulu. Tata, njengoba sewutshilo ke ndingu-Anonymous, ndihlala lapha kulo mhlaba wakuKomani. Yes. Okay tata, masingene ngolu hlobo. Sithathe usibuyisele umva. Kwenzeke ntoni kuwe ukuze sibe kanti sithetha apha namhlanje? Tata, into eyenzekileyo ngomhla we-24 kaJuni, ndandisuka ndihamba kwindlela yase-Factory Road kukusasa kwithuba zoba ndikhumbula kakuhle amaxesha ayingo-10 to 11. Ndisihla ke ndihamba ecaleni, ndithe ndisajonge phambili kumfana ke ndandihamba naye, wayesele ebuphambili ke apha kum ke yena ndisebehamba nabanye abantu sendihamba ndedwa. Ndive ngengxolo ubukuyive inqwelo xa izama ubhrika imoto, kodwa ndithe xa ndibheka xa seyifikile yanditshayisa ke le moto ngokuwa njengoba bendisecani kwendlela. Ukuwa kwam kanti sendophukile umlenze. Phuka kwam umlenze ndisabe ndisapha nalapha entloko ke ngokuba ndiyowuwa ngentloko. Hayi nyhani le moto iyomisa, seyimisela kwi-distance uba ngesipidi ibisiza ngaso endiyibonayo. Hayi nyhani aqedi ke umntu ongumama, sisiza eze apha entla kwam ke ngoku. Ukuza kwakhe apha entla kwam nje mandileli phantsi, babe besithi ke ngoku abantu, nabantu sebekhona njengoba indlela ibhizi nje, babe besithi abantu, hayi mama sukuma, sifowunele i-ambulance, sifowunele i-ambulance. Hayi usisi wam ube ngathi ukhupha ifowuni wotshona emotweni yakhe warhuqa wahamba. Ethubeni kuzofika imoto ze-security, ngani uba ndingalibizanga igama lekhampani leyo. Noba ulibizanga tata. Noba ndilibizanga tata, ikhampani leyo ye-security yazowunceda ke yafowunela i-ambulance. Kwabe kufika i-ambulance ke kufika namapolisa, kuyo ne-traffic cop. I-traffic cop yabuza imoto, kwathiwa imoto ibalekile. I-number plate yathi i-number plate ikhona ke ibhaliwe i-number plate. Yathi hayi mandikhwelise i-ambulance, ndakhwelisa i-ambulance. Then ubuya kwam nje ndiyokwenza i-report e-police station mhla ndikhululwe esibhedlele. Ndihleli ke esibhedlele ndaxatshelwa into yoba hayi ndawufakwa intsimbi kujongwa kanalo monzakalo wam wasentloko. Ndahlala ke esibhedlele, yaqhuba inkqubo yasesibhedlele. On the 17th of July ndaphuma esibhedlele. Phuma kwam esibhedlele njengoba bengekakwazi nohamba ndisenesamente, ndiphume ndowutsho e-police station. Imoto yayiyondithatha yondibeka e-police station ndiyokwenza i-report on the 17th. 18 kwathiwa nge-17 njalo kwathiwa ndizayithunyelelwa i-case number. Hayi laqhuba ixesha ndide ndiyifumane i-case number. Ndafowunela kule police station bendikuyo. Hayi bo ithini into ye-case number? Hayi ndiyinike le case number kwalapha efowunini, kwathiwa ndizawufowunelwa ke ngumphandi wetyala. Umphandi wetyala ufowunile wabuza indindawo, ndathi hayi ndikwindawo ethile ke. Ndachaza ke hayi nyhani wazofika ke ngaloo mini afike ngayo, wafika wanibona uba ndilele ndisebhedini andikwazi uphakama, andikwazi uthini. Hayi wathatha i-statement sam wabebuza ngengqina. Hayi ndachaza ingqina ebelibhale i-number plate yemoto caba kuzamile udibana nalo kwingqina. Ndithe wathi uyawundifowunela kandazisa. Ethubeni sengaqonda into yoba sendikhululeleke ngokusamenza, kodwa ndihamba ngenduku ngenxa yale ntsimbi. Ndowutsho ke ngoku e-police station kubacuphi, not e-police station, kwi-ofisi yabecuphi ke.
xa ndifika kwiofisi yabeCuphi, hayi bo ndine-case number engubani bani, andiva ndifowunela. Abe ndichazela ke le-CC, hayi ndim umphandi wetyala, ndingubani kabani, so and so and so. Hayi ke ingabi namsebenzi, uzawuchazelwa ndim. Hayi ethubeni afowune usisi athi bayemfumene umntu bayifumene imoto. Into abangekamfumani ngumqhubi lo wayeqhuba imoto. Imoto yona ayibhaliswanga ngomntu ongumama, ibhaliswe ngomntu ongutata. Mhlawumbi ke bayasuspect ngangumyeni wakhe, brother, colleague, kodwa ke ayibhaliswanga ngomntu obhinqileyo. Athi ke uzawundazisa. Nyhani ethubeni ndiphindile ndaya xa ubona kuthethwaka ndaphinde ndaye ebeCuphini. Hayi bo ithini mhlekazi, hey hayi umcuphi wami ngoku akasayithethi le beyithethile efowunini yoba bamfumene baphinde ke ngoku usisi chaze ngoku ufikwe engekho. Usisi nganoba usengqamakho kodwa kwakwezi ndawo zingangqamakho ntoni kuloo ngxakana kayihambeleyo. Hayi bo athi cwaka. Ndaya ke ngoku ndabuyela kuye. Heyi usisi ngoku xa ndibuyela kuye asisancokoli le yalo mntu nditshayise wabaleka, uncokola yento ye-road accident fund uba hayi ummeli wakho angathumela ntoni yazi ufumana iripoti ntoni. Ndithi mama andizelanga nto kwarafu ngokwalo mzuzu apha. Into endiyizeleyo ndizoqonda ngaba ubulungisa buyenzeka na kwindima yoba abantu batshayisa abantu benuke. Ndifuna nje ubulungisa kuloo ndawo. Yena usisi lo umfumeneyo unawo umnqweno mhlawumbi wokokuba angaze ndichubeke into yoba kwenzeka ntoni ukuze abe uyandishiya kwelo lakhe ke. Athi hayi idokethi ndimthumele ekhothi, kaloku yikhoti edisayidayo into yoba umntu makathutshiswe na. Ndithi heyi iyabe naloo khoti yenze rongo. Xa umntu onowutshayisa uba nendlela ubuyitshayisile nesawunawusuke uyishiye nje ungakhange waqonda. Yathi hayi andiva kamandi, hayi ngaphela ndihamba ke ngoku. Ndihambile khe ndabona eyi andide le nto elidokethi imhlala emncane. Ndaphinda ndathi chunge endini ngoyitsho ekhoti. Ndifikile ekhoti ndabuzisa uba ndazi kaloku uba ndizawuya ndawoni idokethi lisiwe ndawo. Ndibuze ke kumntu osebenza phaa xa ndidibene naye, heyi mani ndinengxaki elo hlobo nolu hlobo ndiwubeka icinga. Bathi heyi hayi tata ndiyibona ihamba ngolu hlobo, ixesha elide kangako noba ke lo dokethi belithunyelwe. Amadokethi aya phaa atshinge athi fake ikhoti nomtshutshisi neofisi yakhe. Qha ndingamfumani ke ngalo mzuzu umtshutshisi. Ndiqonde mandibuye bheke sendikufitshane kule ofisi yabeCuphi xa ndilapha ekhoti. Ndijikele nyhani. Ndiqonda kule midini ke ndizawufuna umphathi wabaphandi ke ngoku. Hayi nyhani ndingene egeyithini, ke xa ndingene egeyithini ndifumanisa uba kubhizi kuyathuthwa apha. Ndibuze ke kulo mcuphi, hayi mani ndifuna umphathi wabeCuphi. Abebuza ingxaki ndithi hayi ndinqwenela uncokola naye ngoku ingxaki yam uba ndiyayibona ngokuba ayisadibani. Hayi nyhani kube kuvela umntu athi ngukapteyini ambize kwigama lakhe. Kapteyini ndinale ngxaki ngomcuphi ekuthiwa phantsi kwakho. I-case number unayo? Ndithi ke mna i-case number ndinayo. Heyi nale impendulo ndiyifumana kulo mphathi wabeCuphi ayikho serious. Ndiyihambise le case number athi zandifowunela ndishiye ifowuni number yam afowune. Nathi ke kafote ke ngefowuni le case number yam. Uba ndide ngabe ndizocela uncedo kuni ke ingekalandeleki uba kusathethwa kanangoku ndithetha nawe tata. Okay, cela ubambe nje. Yes. Hlalutshele utata kweli cala lomthetho uhamba uphele phi umthetho kwindima yotshayiswa komntu. Okay. No. Okay. Andiva kweli cala lomthetho uhamba uphelele phi na. And then ibe lixesha elingakanani. Okay. No, don't worry. Don't worry, Dad. Yeah. Noba ikhona no, sikhululeka siza kuncokola. Sathatha nje ivenkile siphinde siqhubeleke nebala. Buya ngene ekhaya sincokola nommi nomhlali singenawukwazi ukumchaza ngegama kuba efune njalo naye soyikisela isidima nobomi bakhe. Kodwa lixhoba lokutshayiswa kwemoto. Izityholo zithi le moto yamtshayisayo ngoJuni lonyaka yaye yamshiya kwaye ke walimala wafumana umonzakalo apha emlenzeni.
nawe kuzawukwazi ukusalela umnxeba mhlawumbi nento esondeleyo kule imehleleyo waze waba nemingeni kwimiba echaphazela umthetho nobulungisa, nawe asikuvali ngaphandle, uzawukwazi uba ube kanti uyinxalenye yale inkqubo. Ukhumbule ke sishilo sathi likhona negqwetha kanye ingcali kwimiba yezomthetho Mnumzana uXhanti kaGantolo. 25 imizuzu emveni ko-9. Wakwabiyela Attorneys umema bonke abo bathe bagaxeleka kwingozi zemoto, abo bangazange bafake ibango labo ku-Road Accident Fund ngokufanelekileyo. Siyabanceda nabo bathe bangamaxhoba okuphathwa ngokungakhathali ngoogqirha ezibhedlele baze bonzakala. Singabashiyanga ngasemva nabo bahlukumezeke ngokuxhatshazwa ngamapolisa bengenatyala. Xa ufuna inkcazelo ethe vetshe ngomsebenzi wethu, sijonge kwiwebsite www.biyelaattorneys.co.za. Ungasitsalela umnxeba okanye usibhalele on our WhatsApp kule nombolo 077 377 1498. Amakhasi ethu onxibelelwano nguFacebook. Xa ufuna inkcazelo ethe vetshe ngomsebenzi wethu, sijonge ku-www.biyelaattorneys.co.za. Siyafumaneka naseMonti Suite 1 at number 2 Clifton Road, eSelborne in East London. eBiyela Attorneys singamagqwetha azimiseleyo ngokukhusela amalungelo oluntu. U-Eskom uvakalisa inkxalabo ngokwebiwa nokonakaliswa kweziseko kwiindawo ezingqunge idolophu yaseGcuwa. Oku akuchaphazeli nje unikezelo lombane kwizithule le-substation, koko kuchaphazela nonikezelo lwamanzi nogutyulo lwelindle ekuhlaleni, amaziko ezempilo nakwiindawo zoshishino. Umanejala wako-Eskom kwi-Cape Coastal Cluster uMbulelo Yedwa uthi oku kongeza uxinezelelo kwiziseko zakwa-Eskom. Uthi ixesha lokubuyiselwa kombane ngokupheleleyo alikacaci, kodwa uluntu luzokwaziswa ngexesha elifanelekileyo. Uluntu oluchaphazelekileyo liyabongozwa ukuba lisebenzisa amaqonga afana noma-Eskom app okanye i-Alfred chatbot ngokucofa www.alfred.eskom.co.za/chatroom okanye utsalele ku-08600 37566. U-Eskom uyakunyavulela ukwebiwa nokonakaliswa kweziseko zombane kwaye ukhuthaza uluntu ukuba lazise amapolisa akutshane xa libona abo bophula umthetho okanye batsalele ku-0800 112 722. Ngenjalo uqhafaze i-SMS ku-31090 okanye ubatsalele kuWhatsApp ku-081 333 3333. Inkxaso yakho ibalulekile ukhusela indawo esihlala kuzo. U-Eskom ubulela umonde nentsebenziswano kubahlawuli bombane ngeli xesha esazama ukubuyisela iinkonzo zombane kundalashe. Lo myalezo uphathelwe ngabakwa-Eskom. Siphango ku-28 imizuzu ibethile intsimbi yethoba. Bhuti, masiphinde sibuyele kuwe apha into. Now liphi umcuphi kuyo yonke le nto? Umfumene umcuphi ojongene neli tyala ikwesiphi isigaba ngoku umcimbi wale case yakho? Ukhona umcuphi oliphetheyo eli tyala okanye uthe xa ujonga wabona uba kuthe cwaka? Ukhona umcuphi oliphetheyo ityala. Ngulo ndithi ngoku ilanguage yethu ayisadibani ngoku. Uthetha ukuthini xa usithi ayidibani? Andisenayo ne-information ngokoko sasigqibelene kwindima ethi ngenxa yoba ndibuza ke ngoku into yoba hayi kaloku mama, indima endiyidlele ngoku apha ndizelanga indima yerafu yanto, ndizele indima kweli cala lobulungisa. Yes. Sigqibelene ngoko ke wayesithi idokethoko wayelithumele ekhoti. So kodwa lo ncoko leyo uyibalula njengencoko ebonakalisa uba akathethi le nto uyithethayo. Bunjani ubudlelwane onabo nalo naye lo umcuphi lo ngokweyamene nelityala? Yonke into ihamba kakuhle? No, andinawuthi kukho yonke into ihamba kakuhle. Mhlekazi wam, akufunekanga ndiphosise ndithi ikhona into ehamba kakuhle. Akukho nto ihamba kakuhle, kodwa ndandigqibelene naye ngoko. Nokuze ke ngoku ndibe ndifuna umphathi wakhe ke ngoku, yindima yoba heyi andikholiseki ziimpendulo zakhe, azindiniki i-direction into yoba umthetho ikhona indima onothi uyithathe.
ndayifumanisa uba ilula noba ingapheleli esithubeni. Buyangena ekhaya sipha ngoku kwicala emveni kwentsimbi yethoba sincokola nobhuti esingafuni ke igama lakhe kulikhankanya. Noba ngangelithi ke ngoJuni walo nyaka watshayiswa sisithuthi kanye apha edolophini eKomani, nalapho ke saye samshiya apho eso sithuthi eso. Ngelaki ke bakwazi ukuthatha iinkcukacha zesithuthi, number plate ke ngamanye amagama. Yiyo ke eyasebenzayo ukuzama ukujonga uba ngaba sisithuthi sikabani na esi. Masibuye lapha emotweni, nayithatha i-number plate iye yathini inkqubo yokulandelela? Kwafumaniseka uba nyhani nguye ngumnikazi wesithuthi lo? Ufumanisekile into yoba nguye because into engento ndiyitshoyo uba njengoba wayetshilo athi bayifumene imoto, bayitreyisile bayifumana. Umntu ebebeze kamfumani ngumntu lo wayeyiqhuba. Emveni koko wayethi ke akekho, uyaqonda. Mna njengoba ndikwalapha edolophini ndimbonile amatyeri ngamatyeri umama lo nemoto ilela hlobo. Okay. Ndandiyibone ngalo nosisi ulela hlobo. Cha, imoto ayiqhutywa nguye ngoku, iqhutywa ngomnye umntu ongutata, umntu oyindoda ke. Kufumaniseke uba le moto yeyakhe usisi lo wayekutshayisile okanye yeyalo bhuti, yeyomnye umntu ongenguye usisi lo? Kaloku kwathiwa yona imoto ayibhaliswanga ngaye, ayikho egameni lakhe. Usisi lokutshayisileyo. Usisi lo wayeyiqhuba. Okay. Neendima zoba unawo amaphepha zange ndisibalisele kunazo amaphepha uqhuba ke. Okay. Indima nayo endandiyirhalela uyiva kuba noko kumqhubi, njengoba nam ndingumqhubi, kumqhubi noko oneempepha. Wena tata ndikhumbula uba ungaze utshayise nesilwanyana usitshayise usishiye. Ndandifuna uqonda kuloo ndimi ngaba zona iimpepha ndisenomdla wokuva ngaba zikhona nazona. Yeah. Okay. Njengoba umntu kaloku ekthe ngoba asuke abaleke kwindawo yengozi. Yeah. Now masibuye ke ngoku. Uyibonile futhi le moto ke ngoku emveni kwelo thuba. Masiye kwityeli lokuqala uyibona sukela uba kwenzeka isiganeko. Uyibona iqhutywa ngomnye umntu nosise khona. Ngawuphinda usithatha usibeke apha. Okokuqala ndiyibona isile kwindawo yesupermarket naye engazodisa igama layo. Yes. Ndiyibone le moto, nanti le moto manene number plate. Cha ke ngoku andiboni mntu kuyo. Ndibuyile ke ngoku ethubeni ndamela ngapha kwendlela. Yeah. Xa ndisithi hayi iqhutywa ngumntu ongubhuti, cha ngathi ungumntu ongumakhenikhi. Sinxiba ukubona mos umsebenzi indlela anxiba ngayo. Yes. Uyahluka umsebenzi ongumakhenikhi, ndifuna xa ungumakhenikhi. Xa ndimjongile andinasigqibo saloo nto leyo, engakunamsebenzi. Kanti xa ndizama uya ngakhona, hayi imoto ibe ihamba. Ngani uphindile ethubeni, I think noba kule veki kupheleyo or last of last week. Ndaphinda ndayibona le moto again. Nanti le moto yayitshayisile. Ndiqonda ndiphinde ndibone kwalo drive uyi-one ke ngoku. Ndimbona ke ngoku uyayijika, uyijongisa kwicala caba bazawuya kwidirection yakhona. Cha uyedwa apha emotweni. Ndiqonda hayi ndizawusondela kuloo bhuti, ndisondele kuloo bhuti. Molweni bhuti, kunjani? Hayi sibuze impilo. Hayi mna bhuti yanditshayisa ke le moto lena. Athi hayi noba uyaphazama yini. Ndithi hayi le moto yayiqhutywa ngumntu ongusisi. Oh so and so and so and so. Nantsi i-registration number yale moto. Nditsho mkhuphe ifowuni ndimbonisa. Athi hayi nyhani tata yiyo, and nalo mntu umchazayo nam ndiqhubela yena imoto yomntu ongusisi. Cha usangene apha esupermarket. Yeah. Nyhani ithe ethubeni ndiphinge gqiba incamncam ukohlukana nobhuti sisengenile emoto apha emotweni. Ndibe ndimbona usisi siza ke ngoku apha emotweni. Ndingameli kude ke ngoku apha emotweni. Andibone ndifumanisa into yoba umjonga kwakhe undazile. Cha ke ngoku that's a problem. Watshintsha into ebekuyo, wangena emotweni. Ndaqonda into yoba ifestire mos ivuliwe, ndawubulisa. Molo sisi, uzame uyithethisa umbonisa uba ndixeshayo. Ndisengezidingela mna ke ngoku into yoba umntu ongumama mhlawumbi wayothukile ngelaa xesha, uyaqonda, wabaleka nto mhlawumbi ke ngoku uzawuba nenxa befuna uapologiza everything. Hayi mani, yathi kanti ndiyisisile.
hayi athi kanti ndiyisusile bhuti omkhulu ithe ihamba imoto engxolisa umnikazi lo amqhubelayo. Hayi ndafumanisa imeko ayintlanga tu. umngxolisa Hayi kanjani? ndayifumanisa intlanga into yoba umzekelo ndisemoyeni ke ngoku ndingenawabiza noko amagama owabizileyo noku ndingumntu omdala. Eyi amagama ahlabayo wona. So la magama ahlabayo uwabiza asobona uba nguwe okanye wazichaza phaa kuba ungulowa wesiganeko? Kaloku echazile mna ngaso sisi uyanikhumbula ndingulowa ntoni ndanditshayise imoto yayiqhutywa nguwe ntoni yile moto yayiqhutywa nguwe. Yho hayi ndike ndiyithetha loo nto bhuti ndafumanisa sele enayo endibona nam uyaqonda. Yeah. Injani imeko yokulimala kwakho? Hayi imeko yokulimala kwami imbi yona tata ndifuna ukuxokisa. Ndinentsimbi apha emlenzeni engasoze iphinde iphume ke ngoku uba ndophuka shwaqa umlenze lo waseleft. Laa nto ndizakele ke nalapha entloko ke ndingaboni ke ngemehlo eli laseleft uba ndayohlaba ngesibunzi eli cala laseleft entla kwemehlo. Kodwa ke ugqirha noko bazamile kuba noko buyabona ngemehlo lam. Noxa ke impilo yona neentloko zingekathi ncam. Hayi ndihamba ngenduku kona uhamba ngenduku tata and ayikabiyo nto esezawuphela uba nomlenze udundile ngondisawona njengoba ndandikhuphisamente. Nomntu ke ngoku oko nakwelo job wayeyenza koko wayegqibele ngelo xesha before onzakale because kaloku umntu ebeyi-self-employed kwayena. Iphelile ngoku loo nto. Uphila njani ke then kwayo yonke loo nto? Uhlele endlini? Tata nakuloo ndawo bendingqongxe kuyo apha edorophini ndayishiya ngokuba andisa-afodi urenta kaloku nabantu ngoku. Umzekelo family colleagues awuzude ufune neemali zerenti nantoni uyaziphiwa ezo zeepilisi uba kaloku oogqirha jonga njengangoku iipilisi zentlungu ndawuphinda ndizicele kugqirha nge-4 kaDisemba. Ndiyawuphinda ndiye kwi-review nge-4 kaDisemba ndiyathenga ixesha elide. Ucinge ke ipilisi echiphu endiyithengayo that's 118 rand ziyi-30 phakathi. Usela mhlawumbi 2 a day mhlawumbi usele 1 ngaloo mini noko ungava kakhulu intlungu. Ndizama ukuthi ndikwi-suffering enjalo namhlekazi ebephele kwa umama ekhaya wakwam basengabantu bebejonge apha kum. Uyaqonda ufumanisa uba kwayena ngoku akasekho rayithi i-depressed. Ndiyabona umzekelo sesifana nabagulayo ngokwathi nasobabini. Yeah. Ndiyayiqonda uba wonke umntu uyabufuna ubulungisa buthathe indawo. Ndiyayiqonda uba wonke ubani uyafuna uba ubulungisa buthathe indawo yabo nabo. Kodwa ucinga uba ubulungisa xa uthe wabufumana wena kule yakho imeko bungaza neenguqu ezinjani? Ungafikelela ekubeni kobuxole? Ndingafikelela ekubeni mama ndixole ukuba ngaba ndinokuva nje umongo mhlawumbi umama njengoba ndithi ndandisondele emotweni. Uyaqonda iimeko zabantu asifani. Uyaqonda tata funeka leyo into isicacele. Noba sesikhubekile sitheni na kodwa kwelinye icala kufunekanga ungazijonge ezinye iimeko ujonge le yakho. Ndandiba mhlawumbi umzekelo njengamntu owaye mhlawumbi masithi wayothukile ngelaa xesha. Uyaqonda noxa ke engazange ayilandele ngaloo ambulance oqonda nasesibhedlele hayi mani benditshayise umntu ntontoni. Ndinganabo tata ukuxola entliziyweni noxa umzekelo koyona ukhubazeka kungasoze phinde kusuke. Uxola nje uva emntwini uba hayi mani kwakuthe kwathi kwakwenzeke ngolu hlobo imeko yathi ngolu hlobo. Uyaqonda andazi noba ndiyavakala na ukuxola kwami ngathi ndingaxola ngolo hlobo wena tata. Uyavakala nawe ke mphulaphula. Andive kanye kwenzeke ntoni. Uyabona even myself angeke ndikuchaze ndithi kwenzeke ntoni because ndandihamba ecaleni. Uyayiqonda? Okay. No, ndikubambile. 0725145381 nawe uzawukwazi ungena uvakalise lwakho uluvo ngale meko. Uke wakwimeko efana nale nawe? Athini amanyathelo? Yabona ke xa sekufika la maxesha ingakumbi la siya kuwo eziyonguma zokuphela konyaka, rhoqo iingxelo esithi sizifumane nakwisebe lezothutho le nto kuthiwa ngu-hit and run.
ubani atshayise isilwanyana okanye atshayise umntu, emveni koko aqhubeleke nendlela amshiye apho umntu lowo. Into leyo ke noko ingabukelekiyo konke konke. Ingaba ngusomashishini osakhasayo nenjongo zokuphuhlisa ishishini lakho uphinde uze notshintsho empilweni naseluntwini ngokunjalo? Ukuba kunjalo, iVukani Community Radio ikuphathela iVukani Small Business Package Deals enabaxabiso ancomisayo. SiVukani Community Radio siyayiqonda ngokupheleleyo ingxaki oosomashishini abasakhasayo kunye nabo bakhulayo abajongana nazo, umzekelo ukunqongophala kwexesha, ukuswela ubukho kwezamakhasi onxibelelwano kunye nezinye kolu rhwebo lunokhuphiswano ngamandla. Yiloo nto ke sakhe iqhinga lokunceda oosomashishini baxhumane nabathengi ngondlela lula nenamaxabiso aphantsi. Yiba nomfanekiso ngqondweni. Ishishini lakho lisaziwa, kuthethwa ngalo ngamawakawaka abantu. Ayililongo iphupha eli liyenzeka ngokwenyani. Iqela lethu labasebenzi abaqeqeshekileyo baya kusebenzisana nawe ukwenza intengiso ekhethekileyo kwaye eyenza umtsalane kubaphulaphuli beVukani FM. Eyona nto encumisayo ngezi small business package deals, uyakwazi ukuzikhethela ekufanelayo kwaye elingana nesipaji sakho. Ukuzifumanele ezivukani small business package deals, tsalela umnxeba kule nombolo 047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email kusales@vukanifm.org. Buyangena ekhaya singumzuzu we-19 phambi kwentsimbi ye-10 kwiVukani FM. Yimbadu le, siyakwamkela kunjalo nje. Sekwisinqatha sethu sokuqala kuba sincokola nexhoba elityhola ukuba latshayiswa laze lashiywa apho ngulowo walitshayisa ngesithuthi ngoJuni walo unyaka. Kwaye ke ufuna ngokubulungisa buthathe indima yabo. Nanjengoko kuyazi into yokuba sincokola nalo ngoku singazolibiza, kwaye ukhona ke nengqali kwimiba yezomthetho. Umzana uQhandika Gandolo. Mr. Gandolo, andiyazi noba unambuzo na apha kubhuti kwizinto sele ezithethile malunga noko kwenzekayo kuye, kuba esithi ngoku uyanqwena uba ubulungisa noko uthathe indawo yabo. Enkosi kakhulu mntakaMaliwa kwakhona. Funa nje imibuzo ibe mibini phaa kutata okanye ubhuti. Yes. Uthi mos ehamba ecaleni, ndawuthatha ukuthi ebehamba kwi-pavement. Yeah. And ubuye ejonga kwi-pavement ibudibana apha endleleni, Yeah. apho kuhamba khona imoto. Ngokomgama xa ecinga yena ebekude kangakanani apha endleleni? Uyamva uMr. Gandolo bhuti? Ndiyamva tata. Yeah. Okay. Ungawuphendula kumbuzo bomveli. Yes. Umgama endicingayo into yoba bendi-above mhlawumbi ndingathi 30 centimeter xa ndicinga, 30 centimeter, yes, because ndihamba apha esamengeni, kwisamente le isecaleni. Njengoba kwesi sitati bendihamba kuso mosi, le samente ihamba iyothi ngqo kweziyadi zezavenkile zikwesastrato, bendihamba apha esamenteni mna. Ngumgama nje ongangomtsi ukusuka apha kule ndawo hamba kuyo nasendleleni. Yes. Oh. Okay. And okwesibini ke ngoku uthi uyile court wathetha nomuntu othethe naye. Ndikuva kakuhle xa uthi zange uthi udibane kanye nomtshutshisi apho kuthiwa idokethi likuye, abe yena uza kwenza isigqibo sokuba uyatshutshisa na okanye akatshutshisi. Zange uthi udibane no Hayi, andidanga ngabe ndiyafikelela kuye ngenxa yobubhizi basekhoti. Ke ngabe ndiqonda ixesha mhlawumbi eli ndilimisele nto mama ndilinde kuba kusekuse mhlawumbi ndawudibana naye ngoku emva kwamadinara. Ngabe ke ngoku ndingulo mntu unalo mlenze uqwalelayo. That's why ke ngoku ndaye ndacinga ngoba ndiphinde ndijikele kwakwabe becuphi ndizame ke ngoku umphathi wabo. Kuba nomphathi wabo leyo dokethi lisekhoti ixesha elingaka khange abe nako ukukwazi ukuyiphendula xa ndibuza lo mbuzo. So uzothi ga ngoku namhlanje zange uphinde ukujikele ekhoti ndenzela uba angathi omnye umntu hayi lesephana. Andikaphinde ndijikele kulaa nto ndandinelaa themba likakapteni, ndisonqena ke ngokusuka ndimtsibe mhlawumbi uncedo ndizalifumana kuye. Oko ke ngoku ndandilindele call yakhe. Kungokabe ndicinga ke ngoku into yoba mhlawumbi iplani another into yoba ndithathe olunye unyawo okanye mhlawumbi xa ndingafumani
uncedo ke ngomhlanje lasekhodi ingade ndimbonele konke nomphathi wabecuphi lo captain ingade afowune inkonda ndawuncama ke ngoku ndiye ko-area commission. Hayi ke enkosi mntakamaliwa ndimvile utata singathatha endulwini ke ngoku. Okay, yeah, singaya ke tata. Okay. Andiva ke tata? Mamela nje wena tata, uMr Gantolo uzawucacisa. Yes. Utata uthi kwinto yonke into ayifunayo yena ufuna ubulungisa malunga nemeko yakhe. Ngamanye amazwi utata uthi uyakwazi na utshayiswe usukushiywe apho emveni koko kusekuthathwe institution ethile kuthiwa hayi njengoba utshayisiwa hamba uye endaweni ethile kulapho uzawuncedakala khona. And ke utata unombuzo ophilileyo, amakhumsha athi unombuzo ovalid uncakasana. Ndizawuqala ke tata ndikucacisele ngomthetho uba umthetho kule meko yakho uthini. Number one, wena ubuzihambela kwindawo athi umthetho ohamba kuyo. Kuba uthi apha kuthi nomntakamaliwa wena ubuzihambela phi epavementeni. I-pavement ke yenzelwe ihambe abahambi ngeenyawo. Asindawo apho kunohamba khona iimoto. Iba ndimamele iinkcukacha zakho kuyabonakala uba usisi lo uze ngesantya noko esiphezulu kuba ayikwazanga imoto yakhe ukutshayisa iphinde imise kwalapho. And enye yeengxaki ke ngoku usacacisa njalo kukho indawo endiyiphazamileyo mani endiye ndayitsiba ndiyicinga kule ndima kanye uthetha ngayo ndingake ndiyicacisele ndawana ndayithi qhwi kancinci tata. Yeah, cacisa tata. Ewe tata, icacise le ndima ufuna uyiveza. Ndiyibeleyo uba njengoba ndihamba apha ecaleni njengoba ndisingise utshitshi wemoto emveni kwam, xa ebuza ke ngenzeni benditshayisile athi hayi bendiphephe itraki ntontontoni to find out xa siqwalasela naba bantu beambulance no usisi wam hayi no data uba yitraki le ebeyiphepha kukho i-sport hole esilapha endleleni. Xaba yena usisiza usibone sele kufitshane xa ndizicingela mna njengoba silayishe eambulensini bencokola aba bantu beambulance. Oh, okay. Ucaba yena esi sipotolo usibone sekufitshane sizatsho uba ade abuzongena kum. Bendifuna ucacisa nje loo ndawo ke mhlekazi wam ndingake ndime ke ngoku. Okay, ngabuya ke Mr Gantolo. Mandiqala apha etrakini. Wena uyibonile le traki athe beyiphepha njengomntu ubuhamba kwakulaa ndlela nawe? Hayi andiyibonanga traki tata, noxa ke ndingenawuma ke ngoku umzekelo ndithi hayi kwaze kwathi uba nam bendingasoloko nditsho uba ndijonge phambili. Zininzi ke iimoto ezigqithayo kwesaa strato because the road kulapho ndingenawukwazi nathi umzekelo le nto ndithi besiyincokola yalesi sport hole uba usithelekisa nale ndawo anditshayise kuba nam andikhumbuli ndiyibona itraki. Ubona ndibuza nje tatam, noba busiya kweyiphi direction kodwa imoto ekutshayisa isiza ngasemva, it means nobabini nemoto benikwicala elinye. Uyayiqaphela le nto nditshoyo? Kunjalo tata, kunjalo. So xa the bephepha itraki fanele uba le traki iqale yadlula apha phambi kwamehlo akho wayibona nawe kuba yona ihamba kweli cala laserayithi. Yes. Yile nto ndikubuzayo ke tatani, ngaba wena uyibonile nale traki kuthethwa ngayo kuthiwa ibiphetsha? Hayi andiyibonanga tata, andiyibonanga. Hayi andiyibonanga. Okay. Masiqale apha ke ekukutshayiseni. Umthetho uthi ukuba ngabana ugilise umntu awusuki kwindawo yexhwayelo. Yiyeke ke le abaqhubi bayenzayo
abaleke ayokutshona sesino-hit and run because omnye umntu omameleyo uzawuthi bavela ko-hit and run. Yeah. O-hit and run bavela ekunganyanisekini komntu lowo wenze loo ngozi. Kodwa umthetho wona uthi awusuki kwindawo apho wenze khona ingozi. Ukuba ngabana uyayenza loo nto waze wafumaneka, ungabekwa ityala utshutshiswe. Ngamanye amazwi ke sithi magabula makhumsha kuthiwa it's a criminal offense to leave a crime scene after the accident. Awuyenzi loo nto, umisa apha. That is number one. Ndiyathemba kumcuphi fanele uba uyayazi loo nto, akanidi noba ade abe uzayiva ndiyicacisa apha kunomathotholo. Number two, kufike itrafiki kwi-crime scene apho kwenzeke khona le nto. Ukuze babe bayayifumana le moto, itrafiki yenze into ekuthiwa yi-accident report yakufika phaa eziofisini zayo. Kuba ke noba wena uqaphelanga kuba ubungumntu ke olixhoba, izithathile iinkcukacha ne-information ebantwini, yathi yakuhlala phantsi yafika yenza le nto kuthiwa yi-accident report. Kungoko ke amapolisa ekwazile ukuba ayifumane ukuthi imoto ibisithini, kuba amapolisa ayazile ukuthi indawo yokuqala yokukhangela yi-traffic department. Phaa i-traffic department ikhona iregister eza kuchazela, incwadi ababhala kuyo zonke ezi ngozi ukuthi ngomhla othile ngexesha elithile kuthiwa kwakwenzeka ingozi ekumila kunje. Kuye kujongwe kwii-system zase-traffic department ivele nyhani ingozi, ivele nyhani nemoto. Andiunderstandi ke xa kuthiwa umqhubi akayo-owner, kuba umthetho awukhathali ncam yokuthi sifumene bani. Apho umthetho uqale khona uthi ukuba ngabana ifumanekile imoto, ufumanekile umnikazi, ngumnikazi ke bhuti wam ozawusichazela ukuthi ngemini ethile ngexesha elithile imoto yakhe ibikubani. Kungenjalo ngokusemthethweni nguye ozawuthawuziswa kwiinkundla zamatyala, kuba kaloku umthetho uthatha ngongathi nguye obeqhuba imoto xa yena engenawumchaza ukuthi ebeyinike bani ngexesha elithile. Uyivulile ikheyisi. Ubulungisa ke tatam buthi umncedisile umcuphi ngokolwazi aludingayo ukuze kuyobanjwa umama lo wenze le nto. Kuba kaloku ukuba ngabana le nto ibihambe kakuhle, laa mbuzo ubuzayo ukuba ingaba unayo nelayisensi, ndithi ngozixolisa ke ndithi inoba phaa edokethini ifanele uba ikhona into enjalo, uba yinto yokuqala leyo obuzwa yona, uba unaso na isigunyaziso sokuba ube ukule nqwelo. So idokethi ifanele uba lona liyasichazela ukuba abe nayo nelayisensi okanye abengenayo. Kuthi ke ukuba ngabana bengenayo ilayisensi iyenze nzima kakhulu imeko yakhe, kuba bekufanele uba ukuthi akekho mveni kwevili and akekho ndleleni. Njengoba kusitsho ukuthi ebebaleka ngesantya kwiindlela zethu esiphezulu, kwiindlela zethu zephondo esizaziyo uba azisenazi-potholes ngoku, zine-swimming pools.
and kwiindlela eziphakathi kwabantu unomyinge othile ofana uba uqhuba ngawo. Umzekelo, kwindawo ehlala abantu uqhuba ngo-60. Xa uqhuba ngala 60 noba uyibona seyilapha phambi kwakho i-pothole leyo, uzawukwazi uzisebenzisa iziqhoboshi, ii-brakes ngamanye amaxesha, ungade ube uzawuphuma uyokutshayisa umntu ohamba ngaphandle endleleni. Ndiyicacisa le nto ukuzama ukuveza ukuthi unebango and ubulungisa ukuba ngabana umcupha ngabenza bungakuwe. Ithi ke le nto uzazibuza ukuthi mntakagantolo, nangu lo sisi, inoba lithini la dokethi, noba uzange ulibone, ufane uba ubekwa izityholo ezithini. Uyabona ke ezona zityholo okwangoku zibini. Number 1, kushiya indawo yexhwayelo enze ingozi. Okwesibini, uyawundinceda ke mntakamaliwa, isiXhosa masiphelelanga, ikhona nto kuthiwa yi-reckless and negligent driving. Andazi amazulu athi kuqhuba budedengu okanye kuqhuba ungenankathalo. Uqhuba Uqhuba ungenankathalo. Sesinye ke sesityholo sesibini, nakhona eso sityholo ke ngu-number 1, sithi ngu-count 1 ke le uba indlela obuqhuba ngayo kodwa phaa ubungenankathalo. Ya. Ukuba ngabana ke zonke izinto la mama andisazi isizathu sibangela makabaleke, omhlawumbi wayezithe nti ngomdili yomfaxangiweyo, wazibona ukuba angatsalwa namagazi, iso simoshakala kakhulu into yakhe. But esithetha ngoku, izityholo anokuba ngabana umcupha ngawenza umsebenzi wakhe ngomso, izityholo anozixoxela ekhothi afumaniseke uba usengxakini ngendlela endiva ngayo apha kutata, zezi sendizikhankanyile mntakamaliwa. Ndazi noba ndikukhawuleli na usaqhuba, kuba bendifuna ubuyela apha kubhuti kwinto ethi ndiyafuna kaphinda asizobele umfanekiso wendlela uba usakhumbula indlela agilwe ngayo. Ndifuna mntakagantolo uthi xa ubuya ungene kwinto ethi utshayiswe ndawoni ubhuti, iphi imoto le. Bhuti, imoto ihamba endleleni, wena uhamba kule ndawo yabahambi ngeenyawo, andithi kunjalo? Kunjalo tata. Ikutshayisela phi? Ikutshayisela kule ndlela yayo, ikutshayisela kule ndlela yakho? Usenako ukukhumbula? Inditshayisela kule ndlela ndihamba kuyo, iphumile yona endleleni yaze nditshayisela ecaleni. Iphumile endleleni yazotshayisa wena apha kule ndawo uhamba kuyo? Kunjalo tata. Okay. Bendibuza ke lo mbuzo ke mntakagantolo lenza uba siyazi uba ebendawoni. Ikliye ke ngoku uba imoto iphume endleleni yawutshayisa umntu kule ndawo ahamba kuyo. Now, ngokukhethekileyo kuloo ndawo mntakagantolo ndiyaziva ezi sewuzibekile ezibini. Xa ndihamba apha kule ndawo yabahamba ngeenyawo imoto inditshayise kuyo iphume kuleya indlela, uthini umthetho? Umthetho mntakamaliwa yile ndithi ke ngoku yenye itshaji leyo, yile siyibiza ngokuthi yi-reckless. Ubu-reckless indlela obuqhuba ngayo and u-negligent. Ubu-negligent ngohlobo lokuba kangubathathele ingqalelo abahambi ngenyawo. Loo nto ithi uyakwazi ke ngoku ukubeka ityala. Remember mntakamaliwa, awusifumani isigunyaziso sokuqhuba ungakhange ube ulifumene uqeqesho. Yes. Ola qeqesho ke ngoku leli lukukhokhelela ukuba uyowufumana ilayisensi yakho. Kulindeleke ntoni kuwe
xa se ufumene uqeqesho kunye neencwadi ezithi ungaqhuba, kulindeleke ukuba uqhube ngendlela eyiyo endleleni. ngokwale ndawo uhamba kuyo ngelo xesha futhi. That is why ke mntakamaliwa ufumanisa uba uyawunikwa umyinge uma uhambe ngawo. Yeah. Uyawunikwa umyinge, uyachazelwa mntakamaliwa ukuthi kwindawo ethile, umzekelo uba ndiqhuba ku-N1, umyinge ka-N1 ndiyawazi uba ngu-120. Noba imoto yam ingaphela ku-200 iphele kubani, kodwa umyinge ngu-120. Yeah. Kwezaa ndawo zabahlali umyinge ngu-60. Noba uhamba wedwa, akho bantu, akuphithizeli, kodwa umyinge ubekiwe ngumthetho. Yeah. Kulapho ke mntakamaliwa ivela khona into yokuba ube negligent, wa-reckless, ingakumbi kwimeko le kabhuti abe wonzakale ngolu hlobo onzakale ngalo. Ivele idule ke ngoku ngokuphandle ukuba ubungaqhubi ngendlela eyiyo kulaa ndawo ngelaa xesha. Kulapho ke amapolisa ukuba ngabana ikheyisi yomntu ayiphande ngokukuko, ayakwazi ukumthatha amse kumtshutshisi, umtshutshisi ayibone le ndlela kuthiwa kwenzeke ngayo ingozi. Because ibalulekile loo nto mali. Yeah. Ibaluleke kakhulu kuba kaloku impumelelo yetyala isedlanzini zexhoba nomcuphi. Nokwenzekileyo kwindawo exhwele. Kuba kaloku okwenzeka kwindawo exhwayelo, umtshutshisi lo uza kuthatha isigqibo sokuba siyatshutshiswa, ukuba ngabana la affidavit katata umcuphi akayibekanga ngendlela eyiyo evezayo ncakasana indlela eyenzeke ngayo le nto yenzekileyo, uyakwazi ke ngoku umtshutshisi lo athi ngendlela afunda ngayo nabona ngayo kwesi statement akanawubeka mntu tyala. Ibe ikheyisi yomntu iyafeyila, but ifeyila kuba umcuphi engayibekanga ngale ndlela. Ibalulekile ke ngoko amaxesha amaninzi ke mntakamali wokuthi xa sifundwa esa statement amaxesha amaninzi sifuna uba sibhalwe ngesilungu, kodwa ke umcuphi uyasifunda esa statement phambi sokuba usisayine uba ingaba ndithetha le nto ubundixelele yona na ukuthi yenzeke ngayo le nto yenzekileyo. Ibaluleke kakhulu into yokuba ukuba ngabana esi statement asithethi le nto, umcele kwalapha epolice station ukuthi masibhale esinye sisibeke ecaleni esi kuba le nto ibhale apha ngesilungu, isilungu ayilolwimi lakho. Andisiva. Ayiyongo le nto ndiyithetha ngesiXhosa, ifike yaguqulwa phaa kwelaa cala. Yeah. Ndithathe enye ipointi ke mntakamaliwa ndizowuphefumla. Utata uthi kalandelela le case kuthiwa hayi yakwaRafu. Mntakamaliwa, kudala thina bameli sayibona ke loo nto, uxhomekeka uba unabo nabameli kuba amaxesha amaninzi abantu badudulelwa kaRafu. Mandiyicacise le ndaba kaRafu mntakamaliwa ukwenzela uba abantu bazoyazi, plus necala lezotshitshiso, le nto sithi yi-criminal law. Yeah. Ukuqala kokufika kukaRafu sayincokola loo nto ngenye imini kwakule platform yakho. Yeah. uRafu akananto yakwenza nokutshutshisa. uRafu unento yokwenza nembuyekezo. Yeah. Akakwazi ke ngoku umntu ukuthi kuwe liyeke eli cala lezothutshiso
uye kwaRafu. Mm. Ezi zinto mntakamaliwa ziyakwazi ukuhamba zombini. Yeah. Ziyakwazi uhamba zombini. Uyamtshutshisa kwecala, hayi ukuthi akakubhatelanga. Mm. Umtshutshisa kuba ophule umthetho wezendlela. Yeah. Uthi makaqhube ngendlela eyiyo xa esendleleni. uRafu mntakamaliwa, awuzukwazi uza kum ndingumntakagantolo uzondifuna imali, kuba kaloku rhoqo xa ugalela ipetroli emotweni kwilitha nganye kunemali kaRafu, Yeah. Levy. kunilevi. Awukwazi ke ngokuza kum directly xa ndikutshayisile, uyaphi kuRafu. Kodwa xa kucaca ukuba umonakalo ubuzaza njengotata and le ngozi yenzeke ngenxa yongabikho kwenkathalo, ubheke epolice station uyomvulela ikheyisi. Icala ke le-criminal law lithatha indima yalo, kuba umthetho apha wophuliwe and ophule umthetho ufanele ukuthi ohlwayo. Manditshaye apho mntakamali. Buyangena ekhaya sincokola neXhoba. Ubhuti. nombuzo omnye. Okay tata, uxolo kancinci tata, ndiza kunika ithuba. Buyangena ekhaya sikumzuzu ngoku wesithandathu ibethile intsimbi yeshumi kwiVukani FM. Sincokola ke neXhoba notata igama lakhe elindaba kwamkhosi ngoku nje, kodwa ngokutsho kwakhe watshayiswa sesi sithuthi ngoJuni walo nyaka phaya kwidolophu yaseKomani. Funa kubulungisa ke ngokuba wafumana umonzakalo kanye apha emlenzeni de kwafakwa intsimbi ngendlela ke umonzakalo wathi wabe kanti ufumana ngawo ukophuka oku kwakhe. Kodwa ke yaxolanga kukurhuqa kwenyawo kwendlela ityala eli elichotshelwe ngayo, kodwa ke yavulwa yona ikheyisi. Ungangena ke tata. Yeva bhuti, Andiba ke tata. ingangena ke tata. Tata, ndinombuzo nje apha kumhlonipheki ndinoke ndiwubuze mhlawumbi nawe akake andiphendule kancinci, andohlulele kwezinto engasichazile ke kwezi kheyisi ke anozivulelela lo mntu. Yeah. Ndifuna uqonda, ndike ndava nelizwi kwakulo mcuphikazi esithi kaloku tata ikheyisi ye-accident yasendleleni ayivulwa ngumntu owonzakeleyo, ivulwa ngumcuphi. That's why into yoba ndiphinde ndazothatha esi statement apha kowendlini njengoba ubusibekile esiya e-police station. Yiloo nto indizise apha. Ndifuna ke ndive nje kuloo ndawo kuxa kutheni ikheyisi ivulwa lipolisa, umzekelo kwinto ye-accident, kuxa kutheni funeka ivulwe lixhoba, because kukho nento yoba mna mhlawumbi ndingavela as i-witness phaya not ummangali. Ndifuna ucacela nje kuloo ndawo tata kwenzeka ntoni kanye phaya. Nantso enye indima eye ayacacela ncam kule ndima yokuba ngubani ovula ikheyisi okanye ipolisa liye livule ikheyisi kwindima enjani kwezinto ze-accident. Yeah. Ndifuna ucacela nje kuloo ndawo tata, Okay. noba uvakele nombuzo Yeah, wakho. kodwa phambi koba uphendule umbuzo wakho Mr. Gantolo, kule yakho ikheyisi ivulwe ngubani ikheyisi kule yakho imeko? Aphinde ke tata. Kule yakho imeko sithetha ngayo, ngubani ovule ikheyisi njengoba une-case number? Ngoku ivulwe nguwe okanye ivulwe ngabantu ebebe kwindawo eqhwayela? Ngalo mhla we-17 ndayivula ngokwam e-police station. Oh. Kodwa uthe umcuphi xa esiza kum ke ngoku emveni bendifowunele eqondile uba ndihlala phi, uyaqonda, weza kum wandichazela into yoba hayi kaloku tata njengoba undibona njengoba usihambile i-statement phaa ndifuna esam ke ngoku i-statement because mna ikheyisi ayivulwa ngumnikazi lo wonzakeleyo, ivulwa lipolisa, uyaqonda. Ndingacacelwa kuloo ndawo ke ngoku tata kulapho ndivese andacacelwa khona, kodwa ke ndamnika eso statement uba sisafana nesiya bendisihambise phaa e-police station. Okay. Ndifuna ucacela ke kuloo ndawo ke tata
kuxa kutheni umzekelo icase kuthiwa mayivulwe lipolisa okanye ngumphandi wetyala, or kuxa kutheni xa kufuneka ivulwe lixhoba, ngakumbi icase efana nale yale hit and run ndithetha ngayo. Case ye-hit and run ndithetha ngayo, nakwii-case eziye zibe normal mhlawumbi i-accident ntoni ungabikho mntu ubalekayo ame udrayiva. Ndifuna uqonda ke ngoku kuxa kutheni xa kuzawuthiwa hayi icase izawuvulwa lipolisa, hayi icase livulwa lixhoba. Ndiya ndacacelwa apho tata kulaa nto bendiqala ke nokuhlangana neento ezengozi ke tata. Ndingafuna ke nokucacelwa nakuloo ndawo tata. Alright, bambile. Mr. Kandolo? Hello tata. Ndiyavumbuza katata. Xa ndimphendula utata ndiyafuna ukuthi usisi ungumcuphi inoba zange ayibeke ngendlela eyiyo, but ndinayo ipicture yale nto athetha ngayo. Tata, okokuqala ka ndikuphendula, ikheyisi ivulwa ngumnikazi wayo. Noba ungaya phaa edokethini uzawufika kune-complainant, awuyo-witness. Laa sisi andimazi wayethethiswa yintoni loo nto, andizuba ukuthi utheni, kodwa wena ungummangali, awuloo ngqina. Njalo tata. Ingqina ngumntu oza kuthi ndiyibonile ingozi isenzeka, ndade ndathatha nenambari yemoto kuba lo sisi engathi angabaleka, kanti nyani uza kubaleka umqhubi lo. Ngumntu obeme kucala, wayibona imoto isiza ngespidi, yabetheka kwi-pothole, yaphuncuka kwi-steering sakhe lo sisi yongena kuwe, waphinda wayibuyisa, wabaleka umisa kwenye indawo amise kuyo, wabuya wazokujonga. Emveni koko wathetha into azithethayo, wangena emotweni warhuqa. Ukhona umntu ongomnye oyibonileyo, loo mntu kuthiwa lingqina. Into eyenzekayo ke police station, epolice station kune-first office, le nto sithi charge office. Kulaa mnyango ufika ungene kuwe, lona wawungene kuwo. Uzawufika phana kukho sisi abalapha edeskini noobhuti abathile. Uchaza into oyizeleyo. Nyhani ke kuba kufuneke bevule idokethi, abazuthi buya ngomso. Bazayithatha yonke le nto uyithethayo bayibhale phantsi, bayithintini. Emveni koko bathathe elaa dokethi, onke la madokethi bebewavula namhlanje, ayathathwa asiwa kumastishi. Umastishi awobe ngokuthi awathathe awanike intloko yabecuphi. Intloko yabecuphi yiyo eza kobela abecuphi bayo la madokethi. Emveni kokuba umcuphi efumene idokethi lakho, umzekelo, uzawufunda esi statement sokuqala. Sithi esa statement sokuqala kasisibizayo ke thina kuthiwa ngu-A1 esa statement. A1 esa statement. Kusithiwa ngu-A1 nje esa statement ichaza ukuthi kwayidokethi lohluke kathathu. So xa funda esi statement sakho sokuqala afumanise hayi man, esi statement sine-gaps, sinemingxunya esi statement. Zikhona izinto ezifuna mna mcuphi ke ndiyozivela, ndingathathi nje into endiyinikwa ngaba bantu kuba imeme inam ngoku elidokethi lelam, kufuneke ndiripote phi kumphathi wam. Kuloko kuzambona ekufowunela efika endlini esithi uzothatha esinye istatement. Akazi usilahla ke esiya istatement sokuqala kuba ngokomthetho akavumelekanga. Esi statement sesibini izaba ngu-A2. Yile nto ke ndithi ke tatam, andiyazi ulwimi nendlela enathetha ngayo phaa, uba mhlawumbi noba nafumanana okanye zange nifumanane, kodwa into endiqiniseke ngayo mna, awuloo ngqina wena, ungummangali. So ayikho ke, that is why ndithi mhlawumbi ixhomekeka kwindlela wayitolika ngayo. Ayikho kodwa ke ikheyisi ekuthiwa ivulwa ngamapolisa. Amapolisa, that's why amapolisa adla ngofuna ingqina okanye afune umntu lowo.
nje nanjani amapolisa bakwazi uyivula ikheyisi, funeka efumene i-information kuba amaxesha amaninzi afika izinto sezenzekile. Yeah. Uphendulekile tata? Hayi ndiphendulekile tata, bendifuna ucacela kuloo ndawo uba nam ibindimangalisile tata. Hayi ndiphendulekile, Yeah. ndiphendulekile. Yeah, mhlawumbi xa ndinawubuza mna pha kuwe, ngoku kwenzeka isiganeko, uba uncedo lokuqala labakhona nongenelelo kwafika bani? Kwafika itrafiki? Wathathwa wasiwa esibhedlele, uthathwa ngubani? Kwafika iambulensi? Kwafika amapolisa? Kwenzeka ntoni emveni ngoba wehlelwe yile nto? Kwafika bani wathini? Emveni uba ndiwile ke usisi emkile kwaye kwafika iimoto ze-security. Okay. Zabe sinyisa ke le tata, wacela ke ngabantu bakho, hayi kubaleke imoto, le tata utshayise imoto, ibalekile imoto. Hayi abefowuna ke lo mfana ke we-security. Nyhana kakube lithuba lide efowunile, kwafika iambulensi. Ithe isanda ufika iambulensi isabuyile njalo kwabe kufika netrafiki ngokunjalo ke tata. Lolona ncedo yandithatha kwiambulensi yandisa esibhedlele. Ndafika ke esibhedlele ndazama ke uba ndafika e-casualty. E-casualty bathathe bandiyipha ngendlela endiqhuke ngayo kuba ndiqhuke shwaka. Yathini itrafiki? Akho nto yayithethayo, akho nto yayiyidinga kuwe xa ifika kule ndawo? Itrafiki kaloku ifike yachazela into yoba yi-accident, ubalekile umntu wemoto. Wayibuza ke ngoku akho mntu uthathe i-number plate, kwabe kuthiwa hayi nantsi i-number plate yemoto. Yabe sitsho ke ngoku itrafiki into yoba no, xa ifika eofisini izawufika itreyise imoto. Kodwa ke nam uphuma kwam ngaloo mini ndithe ndaphuma ngayo esibhedlele uba ngabantu kule nda-admithwa, kufuneka ndiphume ndiyovula e-police station. Yayenza ke ngolo hlobo wayetsho ngalo. Ngapha koko akho mapolisa ayefikile kuloo ndawo? Andibake tata? Ngapha koko zange kude kufike ubuqu bawo amapolisa kule ndawo? Hayi tata. Okay. Nawe ke mphulaphula sikuvalele ngaphandle, mhlawumbi wake wakwingxaki efanayo nesondeleyo kule yabelana nathi nendlela owathi wabeke nto isingatha ngayo ukuze kuzame ukungena nokuthatha indawo kumthetho. Sipha ngoku umzuzu weshumi elinesixhenxe emveni kwentsimbi yeshumi kwiVukani FM. Masikhe sive kweli cala bungena sithini? Msasazi ngu-Anonymous. Hayi, nam ndingavuya kakhulu xa ngaba inokwenzeka ngale ndlela athetha ngayo tata, ngoba ayinawundikhulula nakuloo road accident fund. Uzofumana imali kanjani kodwa kwamntu lona wokuqala kenza into yokokuba ngaba unesono soyenza loo nto leyo. Ngoku izimali zizawukhawuleza zenze ntoni na? Azukwenza nto engakwazanga ukwenza le into. Funeka uba pha uyazi ukhululekile lo mntu uyenzileyo utshayisa, ibe khona ikheyisi ayaziyo uba ngaba le kheyisi iyandibamba ngolu hlobo nolu hlobo nolu hlobo. Umhlawumbi ngelinye ixesha ayinoba nekheyisi, yinto ezawuthi ancedise yena, then u-road accident fund akwazi unika ii-funds ezifanelekileyo ngoba ukwazile uncedisa. Enkosi msasazi. Nkosi Anonymous. Andiyazi ke Mr. Kantolo, nangona ihamba ifika izothi ngqu, andifuni sithi xa siphethe le ngxoxo sibe sicinga ngoRafu. Sizawusiphazamisa. Yes. Sizawusiphazamisa, sizawuyilibala le nto idibene nobulungisa phakathi, kuba into edibene noRafu ibaphazamisile abantu bakuthi. Now kule meko inje, ndijonge okwakutreyiswa kwalaa moto, ndijonge lo mcimbi uvaka lapha kubhuti ngokunga kukhona ukukhuthazeka okuthile uba hayi man, yiyeke le case. Andithi bhuti kunjalo? Khaphinde ke tata. Andithi ubutshilo into yokuba ukhona umoya ongathi kukhuthaza into yokubana iyeke le case ihle nomcinga. Andithi kunjalo? Kunjalo tata, xa ndibona indlela lena mna ne-language le yomcuphi wena tata asidibani ngendlela erayithi. Ndiyayibona uba isenosuka iphelele esithubeni yona. Ithini le language? Ayiphelelanga esithubeni. Ithini le language?
Ewe tata. ithini le language ikwenza ucinge ngolo hlobo? I-language mhlekazi endithi ayidibani into yoba today umzekelo ndize lena yeripoti ufumanisa lo mntu lona ulibele into yoba ebetheni last time ngoku bendilapha uyaqonda. Uthetha into ngoku engadibaniyo engahambelaniyo nale ilanguage ebeyithethe kwigeni ebesidibene ephelileyo. Ndizama ukuthi tata hayi umnqwazi wam khange uqine kakuhle andifuna uphosisa. Ndaqine sisitsho ngendlela ehamba ngayo le case tata hayi andinathemba ndifuna uphosisa. Okay. Akabikho nto isakhoti apha isaphelele police station nakubacuphi ithini into kanene? Hayi isaphelele nje xa ibacuphile mhlekazi akabikho nto ithini na hayi akabikho nto kuthathe cwaka. Uqaleni wayithile naye umcuphi kum into yoba hayi uzamane ndi-updatha ngokuqhuba kwecase ezo promises ke wayezenze ngalaa game azonantsika istatement zange zenzeke ke ezo promise. Oko ke wayegqibele ngeli xesha afuna eli ncinga lale delay number plate. ya istatement usakhumbula uba sathathwa nini? Uqale nini uqaphela uba hayi lide ithuba ayihambeli phambili le nto? Uqale uqaphela apha ku-October, end of October, xa ndifumanisa into yoba hayi mani ikheyisi kaloku ndiyivule nge-17 uyaqonda. I think umcuphi apha kum ufike uba kuphela i-17 ingathi ufike nge-19 into ezinjalo nge-19 20 uba ndisakhumbula kakuhle kodwa esokuqala soma-statement ndisenze nge-17. Naye uthe efika apha kum ndabe sendinayo i-case number. Okay. So ugqibele nini uthetha nomcuphi wakho ukubriefa? Ugqibele nini ukuthetha naye? Yeah. No, ndigqibele I think inoba ndigqibele nini, ndigqibele phaa ngu-August. Uba andigqibelanga ngu-August apha ku-October, kwi-first week ka-October uba ndikhumbula kakuhle. Iqonda mandinike laa ndima because khange uphenduleke nombuzo. Xa ndimbuza kuye ke ngokokwesithathu ndisebe yemem lena ntsika le eli dokethi liye lithathe mhlawumbi umyinge ongakanani, mhlawumbi umzekelo ixesha elingakanani ukuba libe lisekhothi uyaqonda. Yimabhuti libe liyokwenza loo assessment ekhothi uba into yoba mhlawumbi kutshutshiswa okanye ungatshutshiswa. Ngumbuzo endibuza kodwa iye ithathe ixesha elingakanani. Athi ke nakhe hayi kaloku yena akasebenzi ikhothi ixhomekeka kwiinto zekhothi le nto le. Ndithi hayi nam ndiyayiqonda le qha bendisithi ke mhlawumbi kwiikheyisi oke udibane nazo xa uthumela amadokethe ekhothi aye athathe ixesha elingakanani uyaqonda. Ukwenza nje umzekelo walo ndikwenzela nam ndizokwazi ulinda ndiyazi into yoba hayi uba ngaba mhlawumbi kuthi ayithatha 6 months ndenza umzekelo ndilinde loo 6 months ndikwazi ndandisenzela uba ndikwazi u-inquiry emva kwelo xesha. Zange ndide ndibe ndiyalifumana ke ixesha loba ithatha ixesha elingakanani isekhothi iaseswa. Okay. Andanoba ndiyavakala. Ndiyakuva kodwa umbuzo wam ke ngokulandela uthi masiqiniseke ngale nyanga ngoba asinawuthetha ngo-August siphinde sithethe ngo-October. Ngo-October yinto yangoku inyanga ephelileyo sisayiqala le. Nigqibele nini ukudilishana nomcuphi okanye nabantu abasondeleyo kule case? Ugqibele apha ku-October? Becuphini kungale veki bathutha ngayo I think noba 2 weeks back bathuthayo kule kwezi ofisi bebekuzo. Okay. Babathuthela Okay. emlungisi. Okay. Besimka apha emva kwasekhothi. You should get. Loo mini yokugqibela ke ngokuleyo. Okay. Mr. Gandol. Okay. Abapha ku-October. Yeah, okay, ndikubambile bhuti. Mr. Gandol. Andithi imeko okanye ityala efanele uthathe 2 days malithathe 5 days. Uba lithathe 5 days kodwa bekufanele balithatha balithathe 5 days endaweni ye-2 days itsalile loo nto leyo nokuba kuvulwa case noba yintoni. Kodwa asinoyibalekela into yokuba umkhondo seshushu apha. Ikhona into esingafane sithi kwesi sigaba yenzeke gwenxa
Mntakamaliwa ikhona. Yeah, sure. Yeah. Mandiqale kule nto ubuke wayibuza kutata before ndizowuphendula lo part. Ubuze umbuzo endiqomba ubalulekile qha utata engathi akawubambi kakuhle. Mandiwuphinde ke tatam lo mbuzo. Yiyeke le 2 weeks le migudu ubuyenza wena yozama ulandelela ikheyisi yakho. Ukuthetha ngolu hlobo sithetha ngalo nawe namhlanje okanye ukuthetha ubuso ngobuso nomcuphi malunga nale case yakho ugqibele kweyiphi inyanga, okanye ukufumana i-information nge-SMS yokuba ikheyisi isendaweni ethile ngoku ugqibele nini. Okay, hayi tata ndigqibelene ukuthetha ubuso ngobuso nomcuphi, ndigqibelene first week August, yeah, first week August. Yeke, not first week. So uSeptember wonke. August, ngigqibelene ukuthetha naye ngo-August mhlekazi wam, ngigqibele ukuthetha naye ngo-August. And then into ze-SMS ke hayi torho tata oko sagqibela uthetha efowunini ngoko wayefuna inantsika ke ii-details zalo mfana lo ndithi wayebhale i-registration number. Uthethe efowunini na-information nantoni, hayi tata akukho nto kwanto endiyifumanayo kwelo cala. Okwesibini ndifuna uqonda wayekusile kwindawo yexhwayelo umkhombise ncakasana wena ukuthi bendime apha bendihamba apha ngeli xesha inditshayisayo le moto, yanditshayisa ndawa apha yomisa phaa yona. Naniyile kule ndawo nomcuphi nithathe namafoto? Ke tata yabona ngumbuzo obuzwe uyaqonda kusisi lo wandithi ke ngoku mem ndizawude ndibe ndiyahamba because andinamntu ndihlala naye ugqibela nawo kwam uthetha. Mna ndandigqibele usithi kaloku sizawuya kwindawo ye-accident, but now ngoku ndiva undixelela ngeripoti efanele uba amagqwetha wam ayayifumana karafu. Andikayi nesi kulaa ndawo ndanditshayisele kuyo for wena ube ne-sketch sakho ithole ngokokwazi kwami kuthiwa yi-MVA report. Ndiyibuze ke loo nto kuye. Hayi akhange ndibe nampendulo tata, nangoku zange ndide ndibe ndiyaya kwindawo endanditshayiselwe kuyo imoto. Oko kwakugqibele eso sketch setrafiki ke malunga nesamapolisa sona hayi zange tata. So ndikuva kakuhle ukuthi yona esi sketch setrafiki yayikusile yona itrafiki kulaa ndawo? Andikathi tata? Yayikusile yona itrafiki kule ndawo kwenzeke kuyo ingozi phambi uba yenze esi sketch uthetha ngaso ngoku? Hayi ndithi kulaa nto uba umzekelo ngelinye ixesha kaloku tata mnandi itrafiki ibikhona ngelaa xesha ndilayishwa yi-ambulance. Ndizama ukuthi mhlawumbi uba ngaba yayenziwe loo drone yenziwa yitrafiki. Itrafiki bagqibelana naye ngelaa xesha lengozi. Ngizama ukutsho ke tata. Andazi uba wenza ntoni na. Ndikuva kakuhle tatana. Ndibuyele kuwe ke mntakamaliwa. Yeah. Kukonakala mntakamaliwa ukuthi umcuphi wale case akakhange, andizuthi akakhange kuba andilazi kakuhle dokethe, kodwa ke ndiwubuza ngamabomi lo mbuzo okugqibela wokuba bayile na kule ndawo kwenzeke kuyo ingozi nomcuphi. Because ibalulekile esa statement kakhulu, sibalulekile kakhulu esa statement. And andiyazi ke noba usithathile na i-statement sala security yabiza i-ambulance. Ndingayazi noba uye woyithatha phaa kwi-ambulance into esibiza ngokuba yi-ambulance report, because iyafuneka i-ambulance report edokethini, afuneke laa mntu ebefonele i-ambulance, kuba kaloku sithi xa sibiza le nto mntakamaliwa sithi chain evidence. Li-chain elihambe lidibane, kungafunekanga qhawuki eli. Uthungelana Ukuthungelana kobungqina. Ba ubani ufike wenza into ethile, ubani wafika wenza into ethile, ubani wafika wenza into ethile. Ndingamazi ke noba uyile na uyowufumana ii-contents zikatata zefile. Uba uhleli into engapha kwenyanga, into ebonakalisa uba ngoku ingozi yakho ibinobuzaza,
kuyanyanzeleka ke ngoku ayofumana nesamari kagqirha malunga nobuzaza bengozi. Kulapho ke nguma wena mntakamaliwa azawuthi umtshutshisi xa efumene eli dokethe afumanise into yokubana ke ngoku hayi mani le nto le inobuzaza sinayo into ethi singamtshutshisa ngempumelelo. Xa ndiphendula umbuzo wakho Ncakasane in terms of i-time frames ezibukwathetha ngazo, Yeah. ikheyisi yengozi engena alcohol phakathi ayitsali mntakamali. Okay. Uba uyandiva ngoku sendikuxelela isteps bekufanele uba zenziwe. Yeah. Step number 1 kufumana istatement se-complainant kule case, that is utata lo sinaye emoyeni. Step number 2 kukufumana abantu abafike kwindawo yexhwayelo. Ikhona ke security ede yafowuna ku-easy ukuyitreyisa uyifumane. Yeah. Because ikhampani yakhona ungayifumana nalapha kugxa wakho oyitrafiki xa ulipolisa. Step number 3 kufumana i-ambulance report. Wawufumana zonke ezo zinto ungathi xa ugalela i-icing kwikeyiki uyokhangela ke ngoku i-independent witness, umhlali ongabuyibonile. Then uzamfumana kumhlali babe bekhona noba mnye noba babini. Kuba noko ayinto lecaba i-case yezigelekeqe apha abantu boyikayo ungqina, yi-case yomntu otshayiswe imoto. Lide elithuba mntakamaliwa ndimamele isaqala uJulayi uzoma towards the end of uNovember, i-12 namhlanje. Lide kakhulu elithuba ube ela dokethe ligcwala idust mntakamaliwa. Noba ngomso ungawoka uye police station uzafika umcuphe elikhangela eyolitsala ngaphantsi kuba kaloku bafumana amadokethi every day. Okanye sefuna uba mkhumbuze yeyiphi le case kanene uthetha ngayo kuba zange ayinike ngqalelo. So yeah, injalo mntakamaliwa akuhambanga kakuhle kule case. Yeah. Okay. Asike sithathe abahlali sive uba bangena besithini na kuba abantu apha izinto bazithethela ngokwabo abathethelwa ngumaliwa. Nantsi inombolo ngu-072 514 5381. Sithumelele i-voice note kungenjalo usitsalele umnxeba. Molweni msasazi nakwinto endilapha. Molweni baba. Mna msasazi into ebendiyirhalela mna bekufanele uba wena msasazi njengoba utata efike apha uwe ecela ukuncedwa watsho wabiza utata lo wezomthetho. Yeah. Utata uthi kufike ipolisa phaa kuye lisuka epolice station liyokuthatha istatement. Olathetha le nto liyithethayo wavuma ke kuba eyiqomba iyafana nale ebeseyifakile yena. Wena msasazi uba ukukhawulelana notata uzama ipolisa elaliyonceda utata lo kwakhe. Le mibuzo uyibuzayo ukwazi uyibuza kwelaa polisa. Utata usentlungwini ngoku umphindaphindisa imibuzo into aseyicacisile futhi. Uyayibona? So ngoku utata uyamkhubekisa ngentliziyo umlibe. Uzawucinga noba sesukile apha eredweni intliziyo yakhe ibe ncinci abone uba ngaba bendingafuni uncedo ngapha bendiyoxoxa. Yayibona? Hayi ndiyacela mna ndicela utata noko imibuzo lengaka mntakamaliwa ungayifaki kutata. Wena utata uthi ufuna uncedo, wena wenze indlela uba ngaba eli polisa lingafumaneka njani. Ibiqhele ukuba njalo umntu nxa ezokhala apha kwivukane kwenzeke elo hlobo. Le mibuzo ngokutata ingathi nguye ngoku lo tshayisileyo or nguye liyothatha istatement komnye umntu. Ndiyacela mntakamaliwa. Ngosi bhuti. 27 phambi ko-11. Mandibulise msasazi. Ngumgolozeli lo. Ndilapha eNtabethemba kodwa ke ndike ndanengxaki efana ubhuti lo. Right. Yenzeka le nto ngo-2018 1st kaDisemba. Nditshayiswa imoto izemva kwam ndihamba kwicala elemoto eza phambi kwam. Iteksi wanditshayisa lo mfo wandilayisha eteksini. Awugqiba unditshayisa wondishiya esibhedlele. I go and open i-case emapoliseni. Amapolisa athi ndiyayazi imoto ndawanika i-registration eyayithathwe ngabantu ababekhona phaa kulaa ndawo. But
amapolisa alidishwa ndim ukufumana imoto xa biyofihlwa kwenye i-penal beat yayiselokishini enomzamo eKomani, yafumaneka imoto. Still kunjalo bamfumana umntu, wanikisa nge-address ebubuxoki lo mntu lowo emapoliseni. Wahamba wayospray imoto wayitshintsha lo mntu lo. Still nalapho ndayifumana imoto ngoncedo labantu, kodwa nantsi laa moto yayitshayisile, itshintshwe ne-registration. Ndawathatha amapolisa ndawasa, amfumana lo mfo. Lo mfo wathi hayi kudala esize emapoliseni, nam uyandikhangela, ithetha nje ubuxoki. But icase yaphela nje esithubeni. Kwadibana ndiye ekhoti sokuthiwa icase iphelile. Umcuphi lo wayephethe icase akafumaneki qho xa ndiya ukusabela phaa uba kwenzeka ntoni, kuthiwa akaphangelanga, kuthiwa uphumile. Akatoti ngoku, ndancame ndayiyeka lo case. So yabe imoto inditshayisile. So this year inditshayisile imoto. Still kakhona ndophuka kuloo ndawo ndayothatha i-ambulance. Lo mfo uye nabantu be-security emapoliseni. Xa ifika emapoliseni, xa i-security ibizwa kwi-alarm, uyabaleka lo mfo, amapolisa kangamleqa. Nakhona ngoncedo labantu ndayifumana i-registration yakhe, ndakwazi umtreyisa ndamfumana. Ndimane ndiripota emapoliseni kodwa zange ayibambe. Kuthulekile ngoku ngathi ayikho, so ikhona into ene-negligence kwii-cases ezifana nezi emapoliseni, ungayazi uba iphelela phi icase. Enkosi bhuti, ndifuna phambi koba ndiye kule VN ndibuyele kuwe bhuti wena we-voice note yokuqala. Zikhona izinto endingazukwazi uzicacisa apha emoyeni ngendlela esisebenza ngayo. You know, xa sibuza abantu sithethe nabo ecaleni kuba sifuna ingxaki yabo, benqwenela uba iingxaki zabo zivakale apha. Xa uMaliwa ebuza apha, akabuzeli yena, ubuzela omnye umntu lo mbuzo. Andiyazi uba isuka phi le nto ingathi xa ubuza umntu ingathi ulwile. Le nto ingathi xa ubuza umntu unenjongo zokumonzakalisa ngokwasemphefumlweni. Andiyazi uba isuka phi loo nto. Futhi kuza kunyanzeleka, kuza kufuneka sizame usuka kuloo nto. Ukubuza umbuzo ayingomlo. Umzekelo, wena ngokukhalazela uba ndibuza umbuzo, mhlawumbi uyivile wena isinariyo yale meko yehlele lo tata. Kodwa ngokubuza into nganye, ingongoma nganye apha, sifuna eli gqwetha lizokuhlalutya le nto liyive ukusuka nokuhlala, enzela uba lize nesisombululo sokuba utata angenza kanjani. Ityala, ipolisa okanye umcuphi ojongene netyala akaso spokesperson samapolisa. Still nale izawuthatha iintsuku zayo because i-spokesperson samapolisa sizawuqale sikhangele le case kungaphela inyanga. Uzophinda athi kwalo mhlali asimncedisanga. So if uthi masingabuzi imibuzo, uthi masithini, kuba nozoyazi le scenario uba iqala phi iphele phi, if uthi le mibuzo masingayibuzi. Isuka phi lo mkhwa uthi xa kubuzwa imibuzo kuliwe? Masisukeni kuloo nto ukuba sifuna ukuncedisana size nesisombululo. Mandibulise kuwe mntakaMaliwa, ndibulise nalapho apho kumhlekazi lowo nakutata lowo. MntakaMaliwa, yinkqubo le. Wena uhamba kunye nomhlekazi. Imibuzo eminye befanele uba iyashiyekela yilena uyiqongqothayo kubuza utata kakuhle. Utata lona ugqiba kwehla, kaloku mntakaMaliwa ligqwethe limamele lonke le nkcukacha. Eli gqwetha liko phambi kotata and utata uyayichaza yonke le nkqubo ngale ndlela yenzeka ngayo. Nokubuza kukatata bendicela angakhathazeki, bendicela aphendule nje kakuhle. Into yokuba mntakaMaliwa wena wenza umsebenzi wakho, ewe abantu udla ngobabuza bonke abantu abadla ngofika. Umphulaphuli makakayekele apha egqwetheni nalapho kuwe mntakaMaliwa, ngesimamela apha kutata nale mibuzo yenu. Ndiyabulela ngohlathi lona apha ezibeleni. Enkosi.
Nkosi Hlathi, siyabulela. Nawe ke tata ubalise ngemeko yakho. Ndizithathile iinkcukacha. Ewe tata. Okay. Masibuyele kuwe ke. Okay, ndikubambile tata, ngicela ubambe ngolo hlobo. Mntakagantolo. Mntakamalimi. Xa ilolu hlobo sozibalula izinto ezingenzekanga kakuhle. Namaxesha okungenani ebekufanele bathathiwe ukuze sibe kanti sikule ndawo. Ikhona indlela angenza ngayo utata ukunyusa isipidi ngokwelungelo lakhe njengomntu ofuna ubulungisa. Ikhona indlela emvumelayo uba makayonyusa isipidi kule nqwelo abona ingathi ihamba ngesipidi sofudo. Mntakamaliwa, le nqwelo ayisahambi. Oh, imile nje kwayona. Imile le nqwelo. Okay. Lide ithuba ikheyisi ye-Reckon Neck futhi kanti ayikabikho i-court case number. Kusekho ikhasi ke la number yedokethi. Ayo case number le seyikhona njengoba kuvulwe icase leyo. Le phaa kuye efowunini utata ayo court case number. Ikhasi ayinayo la ipha ekugqibeleni as a case. Oh, okay. Inamba yedokethi le yayiphaa kuye. Okay, la case. So lithi ke ngoku lam ukwenzela uba singazitsibi izitephu. Yeah. Ndingumntu othanda uhamba ngestephu, ndilungiselela into yokuba kungathiwa ngeyilungile ukuba noba ubuqale phaa. Yeah. Ixesha lide kakhulu ixesha kangangokuba xa sisobathathu apha nabaphulaphuli asiyazi imeko yedokethi ngoku. Yeah. Asisazi status sedokethi ngoku. Bendizawuthi ngokukhulu uzithoba kutata, masiyiqaleni ekuqaleni le nto. Ukuba ngabana uyakhona ukuhamba ngomso imeko iyamvumela nanini na, akaye epolice station, ayiyeke intloko yabeCuphi ngoku. Ayiyeke intloko. Ebeke waya kwintloko yabeCuphi wakhonjiswa ngapha wakhonjiswa ngale. Acele umastishi kuba kaloku laa ntloko yabeCuphi iripota kumastishi, ngumastishi onexanduva lo ripota kwi-district. Yeah. Ephaa ezantsi eKomani, kuxako nje sisitrato kodwa ndayazi apha ikhoyo ngenyawo. Iripota phaa ku-district. U-district aripote kwabangentla ide ufika kwi-province. Yilaa nto kukwazi uva sokusithiwa i-states sihamba ngendlela ethile, eKomani kwenzeke into ezithile, eCacaphi kwenzeke into ezithile. Makaye utata kumastishi and acele ulibona ngamehlo eli dokethi. Okay. And angayifihli into yokubana kukho ummeli othile. Ndingavuya uba ebebhala. Ndiyamthanda umuntu obhalayo. Athi man, ummeli uke wathetha ngeento ezithile neento ezithile. Ingaba zikhona na ncakasana apha edokethini? Umzekelo, ingaba iripoti yeambulance bayandithatha ngobani ixesha ndikweyiphi imeko, ndi-unconscious okanye ndisahleli, ingaba ikhona naloo report, i-ambulance report? Yeah. Ingaba sikhona na istatement apha kweli dokethi sala security yafowunela iambulance? Ingaba umcuphi ukwazile na ukuzidina ayofuna i-eyewitness ke ngoku kwesa strato? Umcuphi zange afike axelele umastishi, mastishi zange afike umcuphi. Umcuphi akayazi i-crime scene. Zange afike umcuphi kuma athi make ndiyomkhombisa ncakasana. So khawundi ndikhuphe lidokethi lakuba lidokethi likatata eli qha ligcinwe ngamapolisa ke ndibone ukuthi uphando luhambe lomaphi ngoku. Yeah. Ukuba ngabana kuyenzeka umcuphi abizwe, akabizwe utata ekhona. Utata azokukhupha le mbilini yakhe ayikhupha kuthi yokuthi andoneliseki apha
ndineenyanga zinga kungathethwa ngale case, and le case andifuni le case iphelele epolice station, ndifuna uyoyixoxa kuba kuthiwa lo mntu wanditshayisayo kwakungafanelekanga undishiye phaa ngongathi ndifile. Kwakufanele uba ulinde amapolisa phaa, kuthiwa uphule umthetho ngokwenza loo nto. Yeah. Okwesibini, lo mntu uyabonwa apha ekuhlaleni, nam ndiyambona kodwa akabanjwa. Ithini into? Uba ngabana singayiqala phaa ke mntakaMaliwa, ingakuqala kwesisombululo eso. Ukuba ngabana ke naphayana utata akakholiseki, angaya kwidistrict. Udistrict kwaphaa eKomani, angaya phaa kwidistrict. Ukuba ngabana kwidistrict akakholiseki nakuye, angakukrweca ecaleni ngendlela akukrwece ngayo. Wena siyayazi ke thina sikrwecana njani ubheka phambili ngezinto ezikumila kunje. Ake sithathe lo umphulaphula umntakaGantola ndikuqhawule kancinci. Usemnxebeni kwiMbatho, siyabulisa. Enkosi mntakaMaliwa. Nkosi tata. Hayi, nam ndiyayiva nokurhagela ngamapha eguma, ndiyayiva le nto ummeli lo wakho ibeka kakuhle. Themkhulu. Icacile nale ndoda le andimva lo mphulaphula othi akangaxelwa ngembuzo icacile le nto ukuba ukufaka uphaa emabhotsi. Akwazi noba kungakhathali noba okanye athengiwe, because naku nomntaka Mgolozini eyibeke yakhe indaba ebuhlungu. Kabe into soloko zinyathelo kungakhathali kupha apha emapoliseni, because ummeli lo wakho ibeka kakuhle yonke le baba uthi. Yeah. Nandithi ukuva phaa emapoliseni ingxaki lapha emapoliseni. Yeah. Akakhathali okanye athengi zinto zenziwe. Enkosi emhlabeni. Uvakele, siyabulela mthemkhulu. Nkosi tata. 14 ngoku imizuzu phambi kwentsimbi ye-11. Uthini ba ubhanqa kweli cala? Kodwa msasazi wam uMaliwa, Jilebe. mandikubulise msasazi wam ngokuhlwa nje. Ndibulise neendwendwe zakho kwakunye nabaphulaphula be-VCR bonke. Msasazi sisembathweni. Yeah. Apho khona sizomamela inyaniso nento engeyonyaniso. Andimdanga msasazi. Indima endikuyo njengobhushane yile ithi, msasazi, le nto le case yalo tata iziswe emoyeni ngeenjongo zokokuba uzawuhoyeka okanye uza kuphenduleka. Ingxaki yakhe. Ndiyayiqonda into yobana kuyo yonke indawo xa uthe into wayiripota okanye wamangala, kuyanyanzeleka ubuzwe msasazi. Umzekelo, kwa aba babantu bebethatha i-number plate yemoto, nabo banayo ixanduva lokumbuza utata loba kwenze njani mfokwaba uze ibe imoto yakutshayisa. Nalapho akanako uba abe nomsindo umntu. Unoyichaza cha, azakwazi lo mntu umbonileyo esonzakaliswa imoto abe nento ebambekayo yokuba hayi, mna uthile umfo wenzakale ngolu hlobo nohlobo nohlobo. Mna ndivele nolwam incedo ke lokuthi ndithathe i-number plate. Usebenzile futhi lo mntu lo, usebenzile lo mntu lo uthatha i-number plate yemoto uba okanye nayo loo nto le bizawuthatha ithuba, izoba yi-long process uba u-hit and run akakho lula. Wafumaneka amandla ke okumhlangula kuloo nto, waze ke ummangalelo wafumaneka. Usuka apho ke ngoku le nto yahamba yaya emapoliseni. Nasemapoliseni msasazi minintsi imibuzo aza kuyibuzwa phaya ba, ndoda siyakubona uzovula ityala ngolu hlobo nohlobo nohlobo. Bekuqale kwathini uze imoto ikutshayise? Option number 2 ke lo. Option number 3, uyithathile ingxaki yakhe wazoyifaka emoyeni. Uyifaka kwakho emoyeni namhlanje uxolo. Namhlanje ngoku kuxoxwa loo nto ngoku. Msasazi ubona sithule njena nathi sifuna uva kakuhle uba unobangela ibiyintoni. Kwanomhlekazi lo usecaleni kwakho naye kulaa ndawo ahleli kuyo uyabhala. Ebhala njena umamelisise kakuhle uba ithini nale nto. Ndiyanqina mntakaMaliwa, masiwuthobe umoya xa silapha emoyeni. Apha emoyeni singagqwagqweki ngomsindo.
ngoba kaloku nathi singabaphulaphuli sirhalela ukuyiva cakasana usingayi uba yintoni na. Kuthi mandipheze apho ke msasazi, ibalulekile ke loo nto leyo yokubuzwa xa ungumntu. Enkosi msasazi. Nkosi Bhanqa. Molweni tata uMaliwa. Lendaba. Uthetha ndingumphulaphuli, phofu ingathi ngumphulaphuli ndinguSibusiso Ndamehlo. Endandike ndavela nenye ikhesi endandike ndaziveza apha kwiVukani FM, iikhesi zam zimbini. So ke ngoku ndagqibela ke ngoku ndingayifumananga indlela uba ndenze njani, ngohlobo lokuthi ndayafumaniseka uba yinethiwekhi, ndahlutshwa yinethiwekhi. So ndagqibela ke ngoku sasithetha kwiVukani, ndagqibela ndingayifumananga i-way forward uba ndithini, ndiye ngaphi, ndenze njani. So bendicela utata Maliwa uba ngaba mhlawumbi kanye andiphumi ecaleni kulo mxholo uthethwa apha namhlanje, akandiphinda andicacisele nje uba ndingenze njani na kanene ukuze ibe le kheyisi. Mthetho wam andifuni uyiyeka le kheyisi uba ndiyenzakala kakhulu. Ndiyenzakala kakhulu, ndifuna uqhubeka nayo le kheyisi ide ibe iyophela ngendlela endifuna ukwaneliseka ngayo. Okay. Enkosi tata. Nkosi Sibu. Nkosi Sibu. Minintsi le miba wena. Ndiza kubamba ecaleni kodwa ungabi nangxaki. Ndiza kubamba ecaleni. Masibuyele kuwe bhuti Anonymous. Ewe tata. Andazi noba ubavile nabahlali xa bethetha. Ndimamele tata. Andazi noba uye wabeva na abahlali, ubavile abahlali xa bethetha? Ndiyabeva abanye bavakali kakuhle. Bavakalile ezantsi. Okay. Umvile uba uGantolo? Andimvanga ncam ke, nguye andimvanga ncam. Tata le fowuni xa kuthetha bona indawo efehlisa kuwe, nguwe umntu endiva kakuhle nomhlekazi lowo. Ndicinga uba Mr Gantolo, esasishwankathelo ubugqibo sitsho sezinto anakuzenza ngoku besibaluleka kakhulu ngokwesigaba sale ngxoxo sikuyo ngeli xesha. Esiya sokubana makayephi ngoku xa kubonakala uba le nqwelo imile ayihambi. Ya. Ubuyivile loo ndawo yobana le nqwelo imile ayihambi? Hayi ke ndibekeleyo ndibe nale yokuba umzekelo masenditraye uya kumastishi. Bona ke kulapho ke ngoku. Ndimvile wena tata, naleyo indima ndiyavuya naxa iphinda nam bendiyicingile loo nto leyo. Yes. Kuba nam andithandi ndityibe iziteps, ndicinga uba ndiye nam phaa e-police station ke ndizame ke ngokuva kumastishi into yoba ngokweli hlobo andicebisa ngalo ke ngoku ummeli lo. Ya. Ewe, singavuya intoba unokwenza ngolo hlobo. Wena uyawuske uthi isigaba ngasinye osithathayo ukusuke lapho ubani usikrweca usixelele. Sawubona elo xesha uba iyawuphuma phi. Kunjalo kwakho, kunjalo. Ya. Hayi, ndiyabulela kumhlekazi i-advice yakhe. Kona mhlekazi andiphathekanga kakuhle yile meko. Ndiyayibona le yokwenzakala kwam, ndiyayiqonda kwelinye icala nale ntloko yam ingade ibe iyahlala ncam iba rayithi uba ndiyalithenga iipilisi kodwa intloko yona ayide ifuna uyeka. Endibona uba yile ingane yam izifuna into yoba kwenzeka ntoni, yintoni sisi sizatsho babaleke, yintoni ngoku abecuphi besenza ngolu hlobo yayingathi kuqala ithathelwe apha le nto ngulo mcuphikazi. Ngoku into endimangalisayo, hayi mhlekazi, ningazama uqina ngendlela leyo. Mandiye kuloo mastishi tata, uqina umnqwazi wam. Okay. No, akho ngxaki. Kodwa mntakagantolo, ndiyazithanda iindaba zabantu. Ndinayo into etshoyo yoba ukhona nomnye umntu oye wafumana ingxaki efana nale. Bendithe ke xa nditshayelela ndathi andifuni le ngxoxo siyisenga kule nto idibene nembuyekezo phakathi, kuba kulapho abantu xa bebona umntu owonzakeleyo babe nomdla khona. Kodwa le ndlela yenzeke ngayo le ngozi
xa inawuqhubeka yinto esingayibona iyophuma kulaa line siyithandayo singabantu abanintsi? Mntakamaliwa, ukuba ngabana uphando lungahamba ngendlela kusasa oku, mna andiphosiseli idokethi lithathwe lisiwe kumtshutshisi. Umtshutshisi angasikhupha isigunyaziso esithi umama make eze azowuphendula. Utata apha uthi ufuna ubulungisa, ake eve uba kwenzeka ntoni. Inye ke indawo enokwazi ukumphendula, kuba mna nawe asinakwazi ukumphendula, usisi akekho apha. Yeah. Indawo enokwazi ukumphendula kukuthi usisi akhwele emkhumbini achaze uba ndandisiza ngesantya esithile ndayiphepha itrakhi, kube kusithiwa kakungekho trakhi phaa. So yeyiphi le trakhi uthi wayiphepha? Kulapho ke ngoku izawuphuhla khona le nto, inyani ithetheke. Kuba ndiyamva utata uthi noba sehleli ufuna ukuphila ngokwasemoyeni, awuphili ke umzimba umoya ungaphilanga. Yilaa nto umva esithi ngoku sephila ngeepilisi, kuba uyarhalela uzibona ngoku sekhubazekile, bekusitshiwo isetyenziswa nguye laa gama. So into enomkhulula kukhubazeka kwasemoyeni ukuthi usisi eze azothawuziswa ngemibuzo, and into emtya ngamandla yeyokuba uyambona usisi. Yeah. Athethe ke izinto athi utata akanawuzithetha emoyeni eziphinde zimonzakalise utata njengexhobo. Yeah. Ithi ke ngoku umntu omameleyo, baphulaphuli, sifika njani kobu bulungisa? Because utata uhamba akhinxeke yena, utata uhamba engahoyiki yena, uzithathile iziteps endizithandileyo naye. Kangoba sistep nesi sokuba eze kuwe embokweni. Yeah. Sithi ke ngoku ukuze ube sizawufumana umkhombandlela onguwo, sifuna siqale siyofumana imeko yedokethi. Ukuba ngabana elaa dokethi line-statement esinye, kuzawuqala umbhodamo. Ukuba ngabana esa statement sine-information engekhoyo, sizawucela uba ihambe iyothathwa nkqu nale ndawo yexhwayelo. Kuba ndinento ethi idokethi aliphandwanga lagqibelela, ngoku kuthathwa indlela emfutshane kuyekwa le utata ayifuna, because utata akathethi ngale. Yeah. Utata uthetha ngokulungisa lokuba abantu abatshayisa abantu ngeemoto baphela abantu befakwe iintsimbi abangazelwanga nazo make baphendule. Kuba umthetho wezendlela, National Road Traffic Act, ithi uyathawuziswa xa wenze into ekumila kunje. Ibe weske kusisi yobaleka into ayenzileyo, kuba ingo-hit and run lo. U-hit and run kuxa kungaziwa registration number. Ndifuna uyicacisa loo nto. Yeah. Okay. I-registration number inelinki nomnikazi. Umnikazi sithi ukuba ngabana akasinika isisombululo uba ibiqhutywa ngubani, sithi ibiqhutywa nguye. Yeah. Ndifuna ukuthi ke nakulaa bhuti ebeke wangena waseNtabethemba, Ntabelanga, kweza kona, nalaa kheyisi yakhe ka-2018 ziyavuka, ingavuka laa kheyisi xa inolandelelwa. Ndingayazi amapolisa bangamfumana phi na umenzi wobubi, kodwa kamnandi utata lo singaye umenzi wobubi yazeke njengafumaneka. Leyo kutshintshwa kude kutshintshwe nee-colours zemoto. Kamnandi i-VIN number, noba ungayispreya i-VIN number ayizukwazi utshintsheka. Ungayitshintsha ikhala yona. Yeah. I know. Kuyavakala. Ndicimba sifikele lapho besisiya khona. Tatu Anonymous. Tatu Anonymous. Buti ukhona? Tyhini mara. Bawu Anonymous ukhona? Unyamalele. Unyamalele eCalvary. Kodwa ke mntaka Gantolo, noba uqhawukile zezinto zezinetwork.
ndizawumbamba bucala. Mandibulele kwelam icala ngokuba uthi Gqolo ubani uvela apha. Sawuncokola apha ecaleni naye umhlekazi lo. Umba ofana nalo usishiya nento ethi masizibuze ukuba bangaphi abantu abajamelana nale ngxaki mihla le nezolo. Andikathethi ngeli xesha siya kulo lezi ngoma zokuphela konyaka. Xela nje ngee-normal days. Iyakuxelela into yokuba isekhona ingxaki kwilizwe loMzantsi Afrika. Andikunika utsho amazwi okugqibela tata siyivale. Ndibulele kuwe mntakamaliwa ngethuba onika lona ukuthi ndizocacisela abantu bakuthi ngendlela osebenza ngayo umthetho. Kodwa ke undishiya nam ndinxunguphele ngokwasemoyeni kuba ndiyafumanisa oko ndasebenzisana nawe amalungelo abantu bakuthi noko nokanakunyhashwa phakathi. Abantu abaxelelwa le nto fanele uba bayayiva kuthethwa ngayo. Abantu baxelelwa ngezinto ezibangela uba batyhafe nakwindlela esebenza ngayo i-criminal justice system. Sibongoze ke usikakhulu nakumapolisa. Angangarhuqi izinyawo kwezi zinto side sibe sizocacisela abantu. Ngabo abakufutshane kakhulu ebantwini kuba badilishana neekheyisi zabantu. Kodwa ke ndifuna ubashiya ngelithi abaphulaphuli, ayikho ingxaki engenasisombululo. Noba ikheyisi yakho ngeka-2018 siyakwazi uyiphanda siyofikelela kwindawo apho nawe uzothi uxole khona. Enkosi mntakamama. Nkosi kakhulu. Andazi ke ingabe siphulukene nayo tata. Tata Anonymous ukhona? Ndikhona tata, ndikhona. Kudala ndikukhwaza apha ungekho ndide ndathi uqhawukile. Hayi, ndiyakuva kanti ke mna ke. Okay. Hayi ke ndingakunika ke uba utsho amazwi okugqibela siyivale inkqubo. Tata, okokuqala mandibulele kwivukani i-community radio yethu eyasoloko isecan'kwethu. Ndibulele kumhlekazi othe wandinika ingcebiso nengcaciso ecacileyo eyawunceda nabanye abantu. Ndibulele kakhulu nakwisishi nakumphathi wesishi. Tata, ndizawuzenza izinto, ndibulela kakhulu. Heyi, ibuhlungu into yasemthethweni mhlekazi. Sesincokola nje thina sobabili. Yho, ibuhlungu into yasemthethweni. Ake ndikuchechele nangenye imini. Hayi no. Kodwa ke masijonge lo. Masijonge le tata. Siyabulela tata, enkosi. Siyabulela ke sawubane sisiva kuba zithini ezintsha njalo njalo side siyofika entanjeni nenkosi. Mandibulele enkosi. Nkosi kakhulu ibizintondo zam ezo. Kushilo kaloku ndathi ngu-Anonymous okanye ke ogama lakhe engafuni lithiwe pa othe wabe kanti lixhoba lokutshayiswa sisithuthi ngoJuni walo nyaka. Noko ufuna kubulungisa ngoku buthathe indawo yabo. Eyi, yazi uba Nkosi sawufikelela nina kwimeko yokuba sithi noko akusafani nakuqala. Bekhona ke incali kwimiba zomthetho nomzana uXhanti kaGandolo ophuma phaa eGandolo Attorneys. Mr. Gandolo, xa bekufuna bakufumana phi kanene? Ndiyafumaneka kumakhasi ezonxibelelwano kuFacebook, ndiyafumaneka. And inamba yam umuntu ofuna undifumana ngu-065 001 3200. Ndikhona nakuWhatsApp koseNtshona Koloni apha iiofisi zethu zikhoyo. Ndifumaneka kwanamba 50 Kirom Street, Cape Town. Ndidla ngokuthi ebantwini kwesi strato sase-High Court kuba ke High Court inye elapha kwi-CBD. Uba ukwesaa strato sase-High Court wonke umuntu uyandazi kwesaa strato, ndiyafumaneka. Nangona ubased eKapa kodwa ungowalapha. Ndizalelwe kwelo phondo, ndakhuliswa lelo phondo. That is why ndinomdla kakhulu zizinto ezenzeka kwelo phondo. Enkosi tata, siyabulela. Enkosi mntakamaliwa, ube nobusuku benzolo. Xhanti kaGandolo suka phaa eGandolo Attorneys. Basibakhuphe ke ingoma kaSiphokazi Marhaqane thi yazenzela.